Хӗвел хӑй ӑшшине ҫӗр ҫине еплерех сапалать аттепе анне те хӑйсен чун-чӗре ӑшшине ачасене парнелеҫҫӗ. Вӗсен тӗреклӗ ҫуначӗ айӗнче ачасем шикленмесӗр ӳсеҫҫӗ, пур енлӗн аталанма пултараҫҫӗ. Ҫемье ӑшши, пурнӑҫ тӗрекӗ, палӑртаҫҫӗ конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑ хастар ҫемьесем. Эпир, паллах, кӑмӑлпах хутшӑнатпӑр. Яланах хавас ун пек хутшӑнусене ҫыпҫӑнма. Яланах кӑмӑлпа хутшӑнатпӑр. Пирӗн ҫемье вӑл пирӗн пуянлӑх. Пирӗн ҫемьере алла-аллӑн тытӑнса пыни, кашни пӗр-пӗрне ӑнланни, йывӑр вӑхӑтсенче пӗр-пӗрне пулӑшса тӑни. Вӗсене вӗрентетпӗр мӗн пӗчӗкрен юрра-ташша, ӗҫе. Пӗрле вӗсемпе пӗрле пӗтӗм ҫӗртре участвовать тӑватпӑр ӗнтӗ. Ҫемье вӑл пӗчӗк тӗнче. Кашни ҫемьере хӑйӗн йӑли-йӗрки пур. Кашни кил-ҫуртра ҫемье ӑшши упранать. Уява хутшӑнакан кашни ҫемье туслӑха ҫирӗплетес, кӗҫӗннисене ашшӗ-амӑшне, аслисене хисеплеме вӗрентес, ӗҫе хӑнӑхтарас тесе тӑрӑшать. Хаваспа хутшӑнатпӑр кун пек конкурссене. Килти ҫемье пулӑшать пире. Конкурса хутшӑнакансен шучӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Кӑҫал ҫеҫ ҫак конкурсра хутшӑнма 100 ытла ҫемье заявка тӑратнӑ. Чи хастаррисем паян сцена ҫинче. Вӗрентекен, тухтӑр, культура, промышленность тытӑмӗнче вӑй хуракан хастарсем. Ырӑ йӑласене упраса ламран лама парса пыракан ҫемьесем яланах тӗслӗхре. Ӗҫ династийӗсем профессие суйласа илсе ҫӗршер, икҫӗршер ҫул йӑх ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ вара пӗр-пӗрне ӑнланни, пӗлтереҫҫӗ тӗслӗхлӗ ҫемьесем. Ӑнланма тӑрӑшатӑп. Хам та ача пулнӑ вӗт-ха. Хам ача чухне мӗн тунӑ, вӗсене те итлетӗп. Хам ҫав вӑхӑтра вӗсене итлесе пӗр каласа илетӗп кирлӗ ҫӗрте. Атьсемпе ҫакӑн пек малалла тапӑлтататпӑр. Хамӑр кӑна мар, атьсем пултарулӑхӗшӗн ҫакӑнта ҫитсе тӑтӑмӑр. Атьсем маттур. Тӗрӗслӗхпе пурӑнмалла ҫыннӑн. Тата ачасене кӑштах ӗҫе хӑнӑхтармалла. Вара ҫавсем пулсассӑн Ачасем те малалласем тӗрӗс ҫул ҫине тӑмалла, ман шутпа. Уявра тӑлӑх ачасене чун ӑшӑлӑхне парнелеме пултарнӑ. Ҫирӗплӗ ҫунат хӳтти айне илекен ҫемьесен пысӑк пӗлтерӗшӗ пирки палӑртса хӑварчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисем мӗн пӗчӗкрен хӑйсен тӗпренчӗкӗсене юрра-ташша хӑнӑхтараҫҫӗ, пултарулӑх ӗҫне явӑҫтараҫҫӗ. Теприсем вара ӗҫпе пӗчӗкренех туслаштараҫҫӗ. Кузьминсен ҫемйи вара мӗн пӗчӗкрен виҫӗ ывӑлне те ырӑ ӗҫ тума, ҫынна пулӑшма хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Ку конкурс, паллах, пирӗншӗн пӗрремӗш пулчӗ. Кӗтмен ҫӗртен пулса тухрӗ тата. Анчах та эпир хатӗр темелле-и, мӗншӗн тесен пушартан сыхлас ӗҫпе эпир тахҫанах ӗҫлетпӗр. Вӑл мӑшӑр пожарный пушар хуралӗнче ӗҫленӗ пулнипе питӗ ҫывӑх пире ҫак ӗҫ. Эпир ачасене, халӑха ҫӳресе, листовкӑсем валеҫсе пушартан мӗнле сыхланас, кил-ҫурта мӗнле упрас ӗҫе хӑнӑхтаратпӑр. Пултаруллӑ ҫемьесене тӗрлӗ номинацисенче чысларӗҫ. Спорта кӑмӑллакансем, туслӑ ҫемье, пултаруллӑ, ӗҫчен ҫемье тата ытти те. Паян вӗсем кашниех ҫӗнтерӳҫӗсем. Шӑпа вӗсене чи хаклӑ пуянлӑха, ҫемье ӑшшине, ытарайми тӗпренчӗксене парнеленӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин.